Bagi Anda yang melalui usia remaja pada sekitar tahun 80-an atau 90-an, terutamanya yang pernah menghadiri sekolah berasrama pasti pernah mendengar satu permainan yang dipanggil Spirit-Spirit. Permainan yang sama ini sering dimainkan oleh mereka di barat, namun mereka menggunakan alat yang dipanggil sebagai Ouija board atau papan Ouija. Permainan yang dikatakan memerlukan pemainnya untuk berhubung dengan roh dari alam gaib ini mungkin dimainkan secara suka-suka atau bertujuan untuk bertanyakan sesuatu dengan orang yang telah meninggal dunia. Namun, ramai orang mendakwa mereka didatangi oleh satu roh jahat bernama Zozo ketika bermain papan Ouija ini. Syaitan Zozo dikatakan telah mengganggu atau merasuk beratus-ratus manusia melalui penggunaan papan Ouija. Akan tetapi, adakah ia sebenarnya kuasa jahat dari alam gaib atau sebenarnya ia datang dari minda manusia itu sendiri? Apabila seorang pengkaji paranormal yaitu Darren Evans menulis tentang pengalamannya yang mengerikan berhadapan dengan syaitan papan Ouija bernama Zozo pada tahun 2009, beratus-ratus orang yang lain tampil mendakwa perkara yang sama juga berlaku terhadap mereka. Dakwa Evans lagi, syaitan Zozo ini telah datang mengganggunya beberapa kali dalam berbagai cara. Kadangkala, syaitan itu menyamar sebagai beberapa jenis roh, menipu dan juga coba meyakinkan Evans bahwa ia sebenarnya adalah seseorang yang berbeza. Akan tetapi akhirnya syaitan Zozo itu akan menampakkan sifat dan niat jahatnya itu. Rupa-rupanya, cerita mengenai syaitan Zozo ini sudah wujud sejak ratusan tahun yang lalu. Darren Evans pada mulanya berkongsikan kisah syaitan Zozo ini buat pertama kalinya pada 24 Mac 2009 di salah sebuah forum dalam talian di mana orang ramai berkongsikan kisah benar mereka berhadapan dengan makhluk gaib. Evans menerangkan bagaimana pertama kali dia berhadapan dengan syaitan ini. Ketika dia menggunakan papan Ouija, penanda yang dipegangnya itu bergerak antara dua huruf, yaitu ZOZOZO, setelah dia menanyakan roh apa yang hadir pada ketika itu. Evans berkata, Zozo juga memberitahu akan membawa Evans dan keluarganya ke surga. Apabila Evans bertanya di manakah surga yang dimaksudkan itu, penanda papan Ouija itu mengeja perkataan hell, yaitu neraka. Evans juga mendakwa bahwa Zozo kadangkala mengeja beberapa kata-kata kesat dalam bahasa yang dipercayainya adalah Latin atau Ibrani. Pernah berlaku satu kejadian di mana Evans mendapati teman wanitanya yang sedang memandikan anak perempuan mereka berusia setahun hilang begitu saja dan meninggalkan anak mereka di dalam tap yang dipenuhi air. Mujur Evans sempat menyelamatkan anak perempuannya itu. Dia percaya bahwa Zozo telah merasuk teman wanitanya supaya meninggalkan bayi mereka untuk mati. Evans juga mendakwa bahwa Zozo bertanggung jawab ke atas jangkitan misteri yang dihadapi anak perempuannya, sehingga kanak-kanak itu terpaksa dimasukkan ke hospital untuk rawatan rapi. Kisah yang dialami Evans ini kedengaran seakan sebuah film seram dan seperti tidak logik. Akan tetapi, apa yang membuatkan cerita Evans ini dipandang serius ialah karena bukan dia saja yang mengalaminya. Malah, ramai yang menyokong kisahnya itu hampir sama dengan apa yang mereka alami. Kisah syaitan Zozo ini menjadi populer, sehingga sebuah film mengenainya yaitu I Am Zozo telah diterbitkan pada tahun 2012. Bahkan Evans juga pernah dijemput untuk menyertai rancangan Ghost Adventures bagi menghubungi syaitan Zozo ini. Kebanyakan cerita mengenai pengalaman orang ramai berhadapan dengan Zozo adalah hampir sama. Pada mulanya, mereka menyangka sedang berbicara dengan roh saudara mara yang telah meninggal dunia, karena spirit yang mereka hubungi itu mengetahui banyak perkara mengenai saudara mara mereka itu. Kemudian dengan tiba-tiba penunjuk arah itu akan mengarah kepada huruf ZOZOZO berulang kali. Ketika itulah ancaman daripada Zozo akan bermula. Papan Ouija akan mula mengejak kata-kata kesat dengan ugutan bahwa Zozo akan mengambil anak lelaki sulung mereka untuk dibawa ke neraka. Seorang wanita berkongsi di sebuah laman web bahwa ketika dia bermain dengan papan Ouija, secara tiba-tiba anak saudara lelakinya berlari dalam rumah sambil menjerit Zozo Zozo Zozo, sehingga terpaksa ditenangkan. Pada keesokan paginya, dia ingin membawa anak saudaranya itu untuk bersarapan. Tidak sampai 2 menit memandu, sebuah kereta dari arah lain telah merempuh kendaraan mereka. Sebelum Darren Evans berkongsikan kisahnya kepada umum, dia pernah membuat carian di Google mengenai perkataan Zozo dan menemui berdozen blog yang lain menceritakan kisah yang sama. Lebih menakutkan ialah dia juga menemui kisah Zozo yang berusia hampir 200 tahun lamanya. Terdapat spekulasi bahwa Zozo ini sebenarnya adalah berasal daripada Pazuzu, yaitu salah satu tuhan Mesopotamia yang dikenali sebagai pemerintah seluruh syaitan.
Seterusnya, simbol nama Zozo pernah dilukis sebagai kod untuk Tuhan Satan di dalam sebuah buku ajaran sesat yang diharamkan pada tahun 1521. Simbol ini kemudian digunakan oleh Jimmy Page yang merupakan gitaris bagi kumpulan Led Zeppelin. Mungkin terdapat penjelasan yang lebih nyata di sebalik fenomena syaitan Zozo ini. Pada tahun 1972, seorang ahli psikologi telah melakukan ujian sama ada manusia boleh berkomunikasi dengan alam paranormal dengan panggilan atau kehendak manusia melalui uji kaji yang dinamakan sebagai The Philip Experiment. Kajian itu dilakukan dengan menggunakan satu watak rekaan yang diberi nama Philip Ellis Ford, dan sekumpulan orang telah diarahkan untuk melakukan upacara memanggil roh Philip dari alam gaib. Kumpulan itu percaya bahwa mereka dapat merasakan kehadiran Philip. Mereka mendakwa mendengar bunyi ketukan pada meja, terasa meja seakan bergerak, dan mereka yakin bahwa telah dapat bercakap dengan hantu Philip, siap dengan sesi soal jawab bersama roh itu. Namun apa yang mereka tidak tahu ialah Philip itu sebenarnya adalah watak rekaan para pengkaji sahaja. Para pengkaji percaya bahwa minda manusia boleh mencipta roh atau spirit mereka sendiri melalui pujukan atau imajinasi. Manakala papan Ouija pula direka untuk menjadi satu alat hala terhadap pemain dengan menghasilkan prinsip yang disebut sebagai kesan adiomoto. Otot manusia akan membuat pergerakan kecil di bawah tahap parasadar, dan itu akan meyakinkan para pemain bahwa pergerakan itu sebenarnya berlaku disebabkan kuasa mistik. Hal itu sudah cukup untuk meyakinkan orang bahwa paranormal itu benar-benar berlaku. Sekurang-kurangnya, itu adalah penjelasan mereka yang skeptik dalam fenomena syaitan Zozo dan papan Ouija ini. Apa yang pasti ialah, syaitan sememangnya benar-benar wujud, walaupun ia diperdebatkan sama ada dalam alam gaib atau dalam minda kita sendiri. Bagi agama Islam pula, ia melarang penganutnya daripada berhubung dengan makhluk gaib, apatah lagi meminta bantuan atau bertanya sebarang soalan, walaupun diwajibkan untuk percaya tentang kewujudan syaitan itu sendiri.